Pengalaman kerohanian Sufi. Bagian 2. Pada akhir perjalanan mereka akan melihat dengan jelas bahwa Tuhan dengan makhluk bukan satu. Tuhan bukan alam dan alam tidak sedikit pun menyamai Tuhan. Tuhan melampaui segala sesuatu. Tidak ada maklumat, ibarat dan misal yang mampu menceritakan tentang Tuhan. Bila sampai kepada peringkat ini, Sufi telah terlepas sepenuhnya dari pengaruh pengalaman wahdatul wujud, bersatu dengan Tuhan dan mabuk. Sufi kembali sadar dan bisa mengawal tutur katanya. Tidak ada lagi ucapan latah. Perkataan dan perbuatannya tidak lagi menyalahi syariat. Mereka kembali kepada syariat dan menjadikan Rasulullah SAW dan para sahabat sebagai teladan. Peningkatan tersebut berlaku secara berperingkat-peringkat. Orang yang tidak berhenti di tengah jalan akan menemui kebenaran yang sejati di penghujung jalannya. Tarekat kesufian berubah kepada tarekat Islam atau jalan kenabian. Tidak ada lagi fahaman yang mensyirikkan Tuhan dengan bayangan, gambaran, rupa, bentuk, warna, cahaya dan sembarang misal. Fahaman dan pegangan mereka sesuai dengan ajaran Al-Quran dan As-Sunnah. Pengalaman kerohanian seperti fana dan baka, pengalaman rasa dan penyaksian kepada gambaran misal pada alam gaib, semuanya terjadi dalam alam kebatinan atau alam perasaan Sufi, bukan kewujudan yang nyata. Manusia tidak bertukar menjadi Tuhan, tidak bersatu dengannya dan tidak juga kekal bersama-samanya. Tuhan tetap Tuhan dan hamba tetap hamba. Baik cahaya maupun suara yang didengar semuanya adalah gubahan Allah tetapi bukanlah Dia. Apa juga yang disaksikan dan didengar hendaklah dinafikan dengan memperbanyakkan ucapan. Kalimat tauhid ini mestilah membawa maksud, tiada Tuhan melainkan Allah, bukan tiada yang maujud melainkan Allah. Makhluk tetap wujud pada kenyataan sekalipun hilang pada alam perasaan Sufi. Tuhan tetap berdiri dengan sendiri pada makam ketuhanannya dan makhluk tetap wujud dalam batasan wujud yang Tuhan tentukan untuk mereka. Tuhan menciptakan makhluk dengan peraturan dan ketetapan bahwa tidak mungkin wujud makhluk melanggar atau bertembung dengan wujud Tuhan. Tidak mungkin berlaku penyatuan atau perpisahan dan tidak mungkin bersamaan. Wujud makhluk tidak boleh disamakan sedikit pun dengan wujud Tuhan. Rupa, bentuk, misal, cahaya dan warna yang disaksikan oleh Sufi hanyalah gubahan Tuhan, bukan zat Tuhan dan bukan juga sifat Tuhan. Tuhan menggubahkan yang demikian sebagai tarikan bagi Sufi untuk mengenalinya. Sufi yang benar akan maju terus untuk melepas gubahan Tuhan itu menuju kepada yang hakiki, yang melepas segala bentuk gubahan, maklumat, sifat dan misal. Alam misal yang dipertemukan dengan Sufi itu berperan sebagai batu loncatan untuk Sufi bertawajuh melonjak kepada yang hak. Peranan misal tersebut samalah seperti peranan Al-Quran. Al-Quran yang menjadi petunjuk kepada sebagian manusia dijadikan hujah oleh kelompok manusia yang lain dalam mempertahankan pegangan mereka yang keliru. Manusia dari berlainan mazhab berselisih sesama sendiri dengan masing-masing menggunakan Al-Quran sebagai hujah. Bagi sebagian manusia, Al-Quran mendatangkan petunjuk, tetapi bagi yang lain pula digunakan untuk menyebarkan fitnah. Begitu juga keadaan misal yang dipersaksikan kepada Sufi dalam alam gaib.
Sebagian dari mereka mendapat manfaat daripadanya dan mereka didorong oleh yang demikian untuk sampai kepada yang hak. Sebagian yang lain pula tertawan lalu berhenti di situ. Orang yang berjalan terus menemui Yang Maha Esa, yang mengubah bentuk, rupa, cahaya dan warna, yang mencipta semua benda dan membimbing ke siapa saja yang Dia kehendaki. Sebelum sampai kepada yang hakiki apa juga yang disaksikan hanyalah bayangan, walaupun pengalaman menyaksikan yang banyak pada yang satu, atau sebaliknya. Nafikan segala yang datang. Ulangi kalimat sebanyak mungkin sehingga habis segala penyaksian dan pengetahuan juga tidak ada lagi. Pada tahap ini sufi dikuasai oleh keheran-heranan, karena apa juga yang dibina oleh pengetahuan, penyaksian, khayalan, pikiran, cita-cita dan angan-angan semuanya runtuh dan lemah lunglai apabila berhadapan dengan Zat Allah. Tidak ada apa yang bisa mengatakan atau menggambarkan tentang yang hakiki. Apa yang tinggal adalah kejahilan. Inilah tahap fana yang sebenarnya. Sebelum mencapai keheran-heranan dan kejahilan hakiki, seseorang itu sebenarnya belum lagi memperoleh fana hakiki. Jangan cepat menyangka diri sudah mencapai matlamat dan berhubung dengan Tuhan. Perjalanan masih jauh. Bukanlah pengetahuan ilmu dan pengenalan makrifat yang menandakan seseorang itu sudah sampai ke penghujung jalan. Selagi ada ilmu dan makrifat, selagi itulah jalan belum selesai. Tanda seseorang itu sampai ke peringkat akhir adalah apabila tidak ada lagi pengetahuan dan tidak ada juga makrifat, kedua-duanya mengaku kalah di hadapan Allah. Apa yang ada hanyalah kejahilan hakiki. Tidak ada lagi pendapat tentang Tuhan, juga tidak ada walau satu bentuk pun pengenalan mengenainya. Pada ketika itu hamba dengan segala kerendahan hatinya mengakui bahwa tidak ada sesiapa yang mampu memecahkan benteng keperkasaannya yang melindungi keesaannya. Pengetahuan sebenar tentang Tuhan adalah tidak tahu. Pengenalan sebenar tentang Tuhan adalah tidak kenal. Setinggi-tinggi ilmu dan makrifat yang bisa dicapai adalah pengakuan bahwa hanya Dia yang kenal dirinya. Abu Bakar As-Siddiq yang selalu benar telah mengatakan, Maha suci Tuhan yang tidak mengadakan jalan untuk Dia dikenali, melainkan memberi kita kesadaran dan pengetahuan yang Dia tidak mungkin dikenali. Haruslah difahami tentang tujuan fana dan baka. Ia bukanlah jalan untuk mendapatkan kekeramatan atau kebisaan yang luar biasa, juga bukan bertujuan mendapatkan ilmu dan makrifat yang tidak ada dalam Al-Quran dan tidak diajarkan oleh Rasulullah SAW. Ia juga tidak bertujuan mengadakan peraturan baru yang tidak ada dalam syariat. Fana yang benar adalah membuang apa saja yang tidak suci, bebas dari mencintai dunia, dapat membendung fitnah nafsu. Semuanya adalah berdasarkan kehambaan kepada Allah. Baka yang benar adalah melakukan semua perintah Allah, menjadikan kehendaknya sebagai kehendak diri sendiri tanpa perlu membuang diri sendiri. Fana dalam wahyu dan baka, dalam penghambaan kepada Allah adalah jalan yang paling benar dan paling lurus. Bagi pencapaian fana secara sufi, seseorang itu hanya perlu mengalami penyaksian yang satu, diistilahkan sebagai tauhid syuhudi. Dia tidak perlu mempercayai dan berpegang dengan fahaman satu wujud, atau tauhid wujudi atau biasa dikenali sebagai wahdatul wujud.
Bukanlah mustahil bagi seorang sufi maju dalam bidang kerohanian, meningkat dari satu makam kepada makam yang lebih tinggi, tanpa dia melibatkan diri dengan fahaman wahdatul wujud atau ikut mengalaminya. Banyak sufi sampai kepada matlamat tanpa melalui pengalaman wahdatul wujud, malah tanpa pengalaman yang demikian perjalanan akan menjadi lebih teratur dan mudah. Orang yang terlibat dengan wahdatul wujud berkemungkinan besar ditawan oleh bayangan yang menyebabkan sukar bagi mereka melepas suasana tersebut. Orang yang tidak melalui wahdatul wujud mudah sampai kepada matlamat. Golongan wahdatul wujud mengejar bersatu dengan bayangan sementara yang menolak wahdatul wujud menemui yang hakiki. Walaupun jalan kesufian sering dikaitkan dengan fahaman dan pengalaman wahdatul wujud, tetapi perlulah diketahui bahwa banyak dari kalangan mereka yang beramal menurut tarekat sufi tetapi tidak ditarik kepada hal yang demikian. Jadi, mengikat kesufian dengan wahdatul wujud sebenarnya tidak tepat. Ia hanyalah satu kemungkinan yang ada pada jalan kesufian tetapi bukanlah kepastian. Banyak dari kalangan sufi yang terdorong kepada wahdatul wujud akhirnya meninggalkan fahaman tersebut dan kembali kepada jalan kenabian. Sufi yang ditarik kepada jalan kenabian memasuki jalan yang disebut jalan mahabbah. Kasih sayang Tuhan yang membimbing mereka untuk keluar dari bayangan awan wahdatul wujud untuk menyaksikan yang hak. Sufi yang memasuki jalan mahabbah menafikan wahdatul wujud dan apa saja yang disaksikannya. Setelah habis yang disaksikan, sufi itu masuk kepada suasana kejahilan dan keheranan, bukan ilmu dan makrifat. Tuhan tidak termasuk di dalam perbatasan ilmu dan makrifat. Setelah sampai kepada kejahilan sebenarnya, sekiranya seseorang itu dikaruniakan pengetahuan, maka itulah pengetahuan yang paling benar dan orangnya adalah sangat bertuah. Dengan pengetahuan yang benar itu, seseorang mengetahui bahwa keesaan yang sebenar tidak muncul di dalam yang banyak. Pengetahuan yang benar mengajarkan bahwa hanya Dia yang mengenali dirinya. Itulah pengetahuan yang paling benar setelah mencapai fana yang benar, yang diperolehi sesudah menemui kejahilan. Sebelum sampai kepada kejahilan dan keheranan, apa yang dikatakan fana hanyalah kekosongan, bukan kefanaan. Kejahilan ditemui dahulu, barulah kefanaan diperoleh. Ada sufi yang mengatakan mereka berkata-kata dengan Tuhan dan melihat Tuhan di dalam dunia ini. Sufi tersebut adalah umpama orang yang mendengar bunyi alat musik lalu menyangka bunyi tersebut adalah suara pemain alat musik itu. Suara gaib yang didengar bukanlah suara Tuhan. Itu hanyalah suara gubahan Tuhan, karena tajalli sifat Tuhan tidak mampu ditanggung oleh manusia, termasuklah tajalli alam Tuhan. Kalam Tuhan tidak bersuara dan tidak berhuruf. Perkataan yang didengar bukanlah tutur kata yang keluar secara langsung dari Tuhan sebagaimana orang bercakap. Ia adalah suara gubahan Tuhan menurut kadar kemampuan manusia menerimanya. Perkataan yang didengar itu sama dengan sesuatu yang dikelaskan sebagai hubungan yang dicipta dengan pencipta, bukan suara pencipta sendiri. Kalam Tuhan yang didengar oleh Nabi Musa alaihi salam adalah dalam keadaan perkataan dengan pencipta perkataan. Begitu juga perkataan yang diterima oleh Jibril alaihi salam. Perkataan Tuhan yang hakiki hanya didengar olehnya sendiri.
Apabila berhubung dengan makhluknya, Tuhan mengubahkan kalam yang mampu didengar dan diterima oleh mereka. Oleh karena perkataan demikian dinisbahkan kepada Tuhan semata-mata, bukan kepada malaikat atau lainnya, maka menafikannya adalah kufur. Sang Kiai